Sæl og verið hjartanlega velkomin hingað í Dyranesi í Kópavogi. Framundan eru tveir bikar úrslitaleikir í blaki. Við byrjum á konunum þar sem að það eru K.A. og H.K. sem að mætast í hörku spennandi leik. Áður en að við förum svo yfir í karlaleikinn sem að mætast K.A. og Álftanes K.A. í tveimur úrslitaleikjum í dag. Við erum hér stödd. Þetta að sjálfsögðu að mörgutalinn kannski svona móðir allra íþrótta blakið. Þetta sögufræð íþrótt og hér verður hart tekist á í dag. Með mér hér í dag, María Rún Karlsdóttir, landsliðskona. Hvernig líst þér á þetta? Bara mjög vel. Ég held að þetta var mjög spennandi dagur og spennandi leikir og það tveir. Gaman til dæmis að sjá Álftanes í úrslitum í fyrsta skipti í bikarnum. Og fyrsta skipti að taka þátt í bikarnum. Þannig að þetta var mjög spennandi. Þetta var alveg vafalaust spennandi en við skulum heyra hvað Emil Gunnarsson, þjálfari HK, hafði að segja fyrir leikinn. Emil, þú verið í þessari stöðu einu sinni eða tvisvar áður að koma inn í bikarúrslitin, þetta ekki samt alltaf jafn spennandi? Við erum alltaf mjög spennt núna, jú, og ég hef oft komið hérna áður, en þessi, við erum mjög spennt fyrir þessum leik. Þú tapar hérna fyrir Þróttanesli fyrra og það eru tveir leikmenn það sem að líkuði grátt, það hlýtur að vera svona planið að stöða þær svolítið í dag? Já, þær eru frábæri leikmenn og við erum að keppa við gríðlega sterkt lið í dag, gerum okkur grein fyrir því, en við erum vel undirbúin og ákveðin í að sigra í dag. Þessi lið hafa mæst þrisvarsinnum í vetur og þið hafi aldrei mætti með Hjördís Eiríksdóttur innanborðs. Það lítur að vera styrking fyrir liðið að fá Hjördísi landsliðskonu inn í liðið. Já, vissulega. Hún er frábær leikmaður og styrkir hópin okkar mikið. Við erum líka með töluverða breytt og hérna, við getum gert alls konar breytingar ef að þarf, en það er vissulega mjög gott að hafa hana. Það eru búin að vinna okkur tvisar og við þær einu sinni, við búumst við hörku leik hér í dag. Heldur það hjálpa ykkur eitthvað að þið fáið í raun og veru degi lengri hvíld heldur en þær? Það er bara erfitt að segja. Kannski, kannski ekki. Þú veist, þetta er bara aukaatriði sem skiptir ekki máli að því til. Verður bikarinn eftir í Kópavogi í kvöld? Hann verður í Kópavogi í kvöld. Takk fyrir þetta gangu. Já, Emil talar þarna bara staðrendi málsins að K.A. eru búin að vinna þær tvisvar sem við vetur. Einu sinni hefur H.K. unnið og það var 3-1 en það sem er sameiginlegt með öllum þessum leikjum er að þarna er engin Hjördís sem er núna komin inn í lið HK, Hjördís Eiríksdóttir. Já, það bara munar helling að fá hana inn í liði HK. Hún bara bætir þetta með sóknarleikinni verulega og er bara mjög sterk í liði. Að hvaða leiti, hvað er það sem að gera hana góða? Hún er bara góð liðsmaður, bara peppa liðu og bara alltaf hægt að hlusta á hana. Svo eru þær að sjálfsögðu með Elísabetu Einarsdóttur sem er að skora 18 stig í leik, hún er með 343 stig samtals. Er hægt að stoppa? Já, já, það er alveg hægt, sko. Hvernig? Það er bara að fara betri til þess að það er sett stoppana betri leikmenn, skilurðu. En ég meina að við erum með drullu góða leikmenn inn í Íslandi sem geta alveg stoppana. Og þú veist við sáum alveg að Káa getur að runna þótt að það séu HK sem með Elísabetu. En heldurðu að það mæði of mikið á Elísabetu miða við til dæmis ef við ræðum K.A. liðið eftir K.A. eru kannski með fleiri leikmenn sem geta lagt eitthvað að mörgum í sóknina en ef að Elísabet er að eiga svona svolítið ofta þá getur þetta orðið brekka. Já, það getur þetta orðið svolítið brekka og þú veist, þess vegna held ég að Hjördís sé að hjálpa þeim svolítið mikið. Ef að Elísabet er ekki alveg að ná sín degi þá er Hjördís tilbúin að stíða upp og já. Við ræddum það líka eins við Emil í viðtalinu. Þær fá í raun og veru degi lengri hvíld heldur en K.A. Heldur það að spila eitthvað inn í? Nei, veistu, ég held ekki. Ég held að þessi dagur muni skipta engu máli. Það er bara, menn mæta bara klárir. Já. Menn og konur. Eitt sem við þurfum að ræða líka, hvað er þetta uppspilarakerfi sem að HK er að spila? Þegar þeir eru með Matthildi í framlínu sem er raun og veru þeirra aðal uppspilari, að þá eru þeir með Eddu í díóstöðunni sem að getur spilað uppspil. Já, Edda er náttúrulega upprunalega uppspilari og er alveg efnilegur uppspilari og Matthildur er bæði efnilegur kantmassari og hérna, uppspilari. En máli er að þau vilja hafa þrjá hvað Hulda Alma Íslandsdóttir fyrir liði K.A. hafði að segja fyrir líka. Hvað Hulda Alma kemur hérna fyrir líka? Hvað Hulda Alma kemur hérna tilbaka og ert mætti í bikarúrslitin?
Þú svona þekkir alveg áður að hafa verið hér en þetta svona kannski aðeins öðruvísi staða og þú ert með hrikalega sterkt lið með þér. Já, það bara ótrúlega gaman að koma hingað eftir nokkra ára pásu frá því. Og já, bara geggja lið sem við erum með í vetur, rosa flott liðsheild, besti þjálfari sem ég hef ævinni haft að stýra okkur. Dóson hafði ekki fengið þann titil í gær, en já, bara geggja lið, geggja karakter. Það var valið úrvarslið í gær og enginn úr KA liðinu sem eru samt sem að vera efstar og svona nokkuð þægilega efstar. Er það ekki skrítið? Jú, mjög skrítið, en allavega enginn af okkur nógu góð til að vera í úrvarsliðinu. Ætti þá ekki allavega þjálfarinn að vera í úrvarsliðinu þar sem hann er að gera svona góða hluti með þetta ekki góða lið. En við bara ætlum að sýna í dag að við erum betri en aðrir halda. Fáið einum degi minna í pásu heldur en þetta hákalið vegna þess að Þróttarar komist ekki á föstudaginn. Hefur það einhver áhrif, er aðeins meiri þreyta í hópnum eða eitthvað svoleiðis? Sjálfsagt getur haft einhver áhrif en við erum í rosa flottu standi. Hann búinn að vera með okkur rosa flottum styrktaræfingum í alla vetur þannig að vonandi hefur það ekki áhrif en þetta er alltaf leiðileg staða. Við vonandi vorum ekkert sáttar við þessa stöðu að það væri annað liðið þyrfti að spila daginn eftir. Auðvitað hefur bara átt að færa bæði liðin en það var eitthvað sem var ekki hægt að gera. Þannig að við bara vonandi hefur þetta ekki áhrif á okkur. Aðeins út í þennan leik, þið hafið unnið HK tvisvar sinnum á þessu tímabili en í ekkert af þessum þremur skiptum sem þið mættið þá er Hjördís verið með. Hvað þurfum við að gera til þess að vinna þetta HK-leik? Við þurfum alltaf bara fyrst og fremst að spila okkar leik. Ef við spilum okkar leik og allir spila það sem þeir eiga að geta gert bara sitt besta þá eigum við alveg að geta unnið þetta lið. En það eru með sterkt lið, það er alveg þannig. Þannig að allir þurfum að gera sitt besta og bara já, aðalega að stoppa þessa tvo kanta. Það eru með tvo mjög flotta kanta. Þannig að ef við náum að stoppa þær þá getum við mjög öðlega vinna þær. Ætlar að fara með bikarinn norður í kvöld? Ég ætla að gera það, já. Takk fyrir þetta, gangi vel. Björgólfsdóttir er líbíró eða frelsingi. Þeir ætla ekki að spila með tvo uppspilari þessari fyrstur hinnu eins og þeir hafa gert. Það að segja Edda er út af og Laufey er inn á í díónum. Káamegin er þetta Helena, Kristín Gunnarsdóttir, Kantur og Póla Del Gómez, Gía Guðnadóttir miðja og Ásta Lilja Harðadóttir miðja og svo Hulda Elma Eysteinsdóttir og að lokum fyrir auðspilarinn Luz Medina og líbyrú hjá þeim nummer 1 Arnór Reyk Guðmundsdóttir. Þannig að þær munu skipta með sér Kanti og Díó, það er Hulda
Helena og Póla. Þetta verður hörkuleikur dæmdur af Sævari Má Guðmundssyni sem var kosinn besti dómari þessa tímabils og honum til aðstoðar Stravko Demirev sem var kosinn besti dómarinn fyrir tveimur tímabilum. Stravko hefur líka verið kosinn besti leikmaðurinn og besti þjálfarinn þannig að hann margreyndur í blækinu. Ef þið ætlið á klósettið þá myndi ég gera það núna. Það verður reyndar aftur hlé eftir 25 stig en ég myndi ekki bregða mig neitt frá því þetta verður hörkuleikur og örugglega með flottum vörnum. Tvö bestu lið landsins búin að bera höfuð og herðar yfir önnur lið í deildinni í vetur og það HK sem gefur upp og það Hjördís sem byrjar í uppgjöf framveru þá þessi bolti út hjá Hjördísi, fyrsta stigi til Káa. Aðeins loftið farið að hitna í höllinni þá flýtur boltin betur. Matthildur uppspilari frammi í miðjunni. Og það Helena sem kemur í uppgjöfina. Hún kantur á móti Huldu, Póla í bíóstöðunni og þetta úti líka. Munaði nú litlu að HK snerti þennan bolti en það slapp til. Tvær fyrstu uppgjafirnar, smá stress í leikmönnum og örugglega hiti í húsinu sem veldur því að boltinn flýtur enn betur. Þá það Hanna. Hún með fastar flatar uppgjafir en kemur stundum full nálagt endalínunni á til að stíga hana stundum. Hún langtráðandi núna. Elma móttökur lús með uppspil og Póla fæst massið og þetta úti. Stig til HK. Öll stígin hinga til hafa komið vegna mistaka hinsliðsins. Þannig að við þurfum að fara að skora eitthvað sjálf, Hanna aftur í uppgjöf. 2-1 fyrir HK. Uppgjöfin hefnuð Hulda með frekar dapra móttöku, Póla með flott uppspil á Huldu sem slær og þetta var í snerting. Það ég eiginlega algerlega vissum, jú, Reynir Árnason línuvörður sá þetta mjög greinilega. Hann línuvörður ásamt Þorsteini Guðnasyni. Spelu Plesnik og Sigríði Pálsdóttur, allt saman reyndir línuverðir og dómarar hér á línunni. Og staðan 2-2. Ásta í uppgjöf og setur langt út af. Já. Þetta var smá töðuveiklun og þá kemur Arnrún inn á fyrir Ástu. Sjáum þá, hún setur hún hérna bara 1-2 metra út fyrir völlin. Og Matthildur komin í uppgjöf. Það eru flott uppgjafir hjá Matthildi. Og hoppar hún slær létt á boltan, hann flýtur í loftinu, fer að dansa í loftinu sem getur það upptaka á móti. Lús og Hulda Elma setur í háhöldina. Það Laufey og Sara sem áttu þessa blokk. Sýndist það nú á fagninu að Laufey hefði klárað hana. Jú, það Laufey sem blokkar þennan bolta frá Huldu Elmu. Hér kemur Matthildur aftur. Arnrún með móttöku, lús og aftur fær Hulda boltan og setur hann léttan yfir núna. Vel bjarga hjá Matthildi, Steinu setur upp, Elisabeth setur léttan yfir og þá sókn tækifæri hjá Káa og það Póla Gómez frábær björgun hjá Steinunni. Boltinn enn á lífi, Póla tekur á móti, lús og Póla fær hann aftur og setur léttan. Matthildur enn að bjarga boltanum, Steinu setur á laufi og of aftarlega, það verður léttu bolt yfir. Og þá kemur lús og það Gía Guðnadóttir, fyrirliði Káa, ekki fyrirliði Káa, miðjumaður hjá Káa sem skorar þarna stig á miðjunni framhjá, já, Sara mætti ekki í blokkina og skorar 3-4. Póla fer þá í uppgjöf. Bæði Póla og Helena urðu bikarmeistarar með Þrótti Neskaupstað í fyrra, eru komnar í Káalið núna, Matthildur með uppspil. Það Elísabet systirinnar, þær systur voru valdar í lið ársins í gær, Matthildur sem uppspilari og Elísabet sem kantur og Elísabet var valinn besti leikmaður Íslandsmótsins í vetur og skorar hér 5. HK. Arnrún með misjafnaða móttöku, frábær uppgjöf í Elísabetu, 6-3 fyrir Káa.
Elisabeth í uppgjöfinni. Rottubolti, Arnrún tekur á móti þessar á hár. Sara gerir þetta vel. Gía ekki mætt sem alveg skiljanlegt því að boltinn það langt frá. Sara gerir þetta bara mjög vel og skorar þarna stig fyrir HK. 7-3. Enn Elisabeth í uppgjöf. Stúkan lífinn flott móttaka hjá Arnrúnu. Og kemur Pól úr aftur línunni og setur í blokkinn og niður. Það eru Hjördís og Sara. Það eru aftur línumenn, eru þeir sem spila fyrir aftan hvítu línunni sem skiptir vellunum í 1/3 og 2/3. Og framlínumenn eru þeir sem eru í stöðunum fyrir framan. Og aftur línumaður má ekki sækja, má ekki slá boltan ofan netbrúnar fyrir framan sóknarlínuna. Nú voru hoppið fyrir aftan hana. Og hér kemur boltan miðin á Söru. Björgun hjá Pólu og Lú setur léttan yfir Steinun, Matthildur og það Hjördi sem fær, frábær Björgun í helunu, Gía bjargar honum yfir, Steinun spilar upp og það Hjördi fær hann aftur, slær háan bolta og þessi inni. Vörnin örlítið og innilega hjá Arnrúnu og Hjördi er bara einfaldlega mjög reyndur, skynsamur og frábær leikmaður. Staðan 8-4 og Sara í uppgjöf fyrir HK. Flott uppgjöf, Arnrún í vandræðum, Póla og Helena slær, móttaka hjá Söru og Matthildur á Hjördísi sem slær út. Já, Hjördís tekur þetta á sig alveg leið, þetta var enga megin nógu vel afgreitt hjá henni. Og 5-8 þegar að Gía fer í uppgjöfuna, Gía Guðnadóttir spilaði í Danmörku í fyrra, Káa liði mikið breytt frá því í fyrra. Það bara Ásta Lilja Harðardóttir sem í því, sem var í byrjunarliðinni í fyrra og svo Arnrún eign frelsingi þeirra og mjög vel gert hana hjá Helenu. Skorar hana stig eftir misjöfna móttöku hjá HK. Sjáum þetta hér. Þá Gía Guðnadóttir aftur í uppgjöfu stöðunni 6-8. Steinun, Matthildur gerir þetta vel, Hjördís slær vel. Jæja, allir slapp, Laufey, Matthildur og aftur Hjördís setur hann langar hérna. Hulda Elma Mæ, Lús og Helen á kanti og hún hittir hann ekki en það kemur ekki að sök. Laufey setur hann yfir. Póla Gómez sem flott að móttöku og þá fer á frábær vörn til Elisabetu. Steinun og aftur léttur yfir hjá Laufeyju og Ásta setur á miðjuna, Lús treður á móti Hjördísi og jæja, þetta slapp til og HK skorar. Einhverjir hefðu viljað dæma mók á Laufeyju þarna en þeir stoppa boltan á lengi í höndunum. En Sævar ekki besti dómari landsins fyrir ekki neitt og hann taldi þetta löglegt slag og staða 9-6 fyrir HK. Laufey í uppgjöf, hún einmitt konan Emil Sjálfara og setur hann vel út að það sáuði bara hvernig boltinn flaut. Hann virtist vera á leiðin inn á völlin svo lyftist hann áfram og svífur út af. Tekur auka flug, sko, þetta boltinn með svona deplum eins og golfbolti. Hún getur beikt í loftun ef maður hittir hann rétt. Getur verið mjög erft taka móti svoleiðis uppgjöfum, þessum flott uppgjöfum. Frábær uppgjöf hjá Lús. Fastur fljótandi í netbrúnina. Hefur allt sem boltinn þarf að hafa til þess að skora akkurat stig beint í jörð, beinan ás. Þetta er 8-9, Káa að komast inn í leikinn, þetta er góða byrjun HK. Lús og þessi Ymmit leikutur að stefna út af, tekur svo skarpa beygju niður þegar hann missir flugið. Boltinn ýtir loftinu og undan sér og stundum hverju loftið og hann dettur niður og stundum kemur svona flotkraftur upp. Þannig að þetta er allavegana, getur verið mjög erfitt að eiga við þetta. Hér kemur Lús einu sinni enn, nú fer Elisabeth í boltan, Matthildur reddar hann upp, Laufey slær, Hulda. Lús og Póla fær þennan, hann ekki tilbúnir í blokkinni. Hanna allt á sein í hana, enda sló Lús beint í hana og
Boltinn fór niður, sjáum þetta hér aftur. Boltinn fór niður, hann of sein. Hún slær í hana og langt frá netinu og heldur mitt að bóla sér kona. Miguel Mateo, þjálfara. Þessi úti, hefði ég haldið. Nei, Sævar dæmir inni. Reynir línuveru var ekki viss. Ég var heldan væri úti en allt í góðu með það. En hún þjálfari, hann sem stöður í hjón, þjálfari Káa og svo Kóla. Þau voru bæði hér þrótti Nesi fyrra. Það sem hann brilleraði sem Díó stöðu. Staðan 11-9 fyrir Káa, búin að skora mörg stig í raun núna. Matthildur, Hjördís, setur hann léttan yfir og all möguleiki Káa megin og það Póla aftur. Hjördís setur hennan í blokk og reynir að bjarga honum en gekk ekki enda svo sem af því að hún fer innan við út þá má hún tæknilega síða ekki takan þetta bolti þróttara og þá tekur Emil leikli við skulum heyra hvað hann hefur að segja Trú og Emil sé að segja þeim að fókusa, hann sé alltaf fókus. Þannig að þó við höfum ekki heyrt þetta, þá mjög líklegt hann hafi sagt þeim að einbeita sér og þarna. Það sem sagt þessar uppgjafir hjá Lús Medina sem að koma, káa inn í leikinn. Flatar uppgjafir inn á milli leikmannana. Hittir vel á milli leikmannana. Þá hliðinu lokið. Hún enn í uppgjöf, sjáum hvort að Emil hefur náð að trufla rithmann hjá Lús Medina. Hér kemur Lús, enn fastur bolti, enn flott móttaka hjá Laufeyju. Og Hjördís slær og Hulda Elma horfir til stað og flott sókn hjá Káa í uppsiglingu og hörkusmass hjá Helenu og Kanti. Beint í gólf. Alger stór sókn hjá Káa núna. Háká ekki setja nú erfið að bolta yfir og þá fær Káa bara gefin sóknir. Þær verða að taka örlítið betur á móti Háká en þvílíkar uppgjafir hjá Lús. Enn einu sinni, þetta allt saman frekar dapar á móti okkur. Hún að slátra þeim uppgjöfunum og hér fær hún boltan og það Ásta. Nær honum aftur, Lús mætt og Póla setur léttan og nú á Háká síðan Hjördís fær. Og frábær björgun hjá Arnrúnu og hér kemur Helena og setur í blokk og frábær blokk hjá Matthildi. Já, hérna hér. Hörku blokk. Ég að segja ykkur að það farið ekki neitt. Þetta verður bráð skemmtunum leikur og vonandi fáum við fimm hinnur. 10-13. Hjördís Júkjöf. Hulda tekur á móti, Lús og Helena slær hún í díostöðun í blokkinn og út og skorar beint fyrir Káa aftur. Þá verða Helena í uppgjöf. Hjördís með góða móttöku og þá fær Elisabeth Jensen. Já, slæð hér fram hjá blokkinni og í gól. Sýnir það af hverju hún var kosin besti blakmaður deildarinnar. Minkar munin í 11-14. Anna María í uppgjöfuna. Fastir flatir í vilki á henni. Já. Hulda með fína móttöku, Lús setur yfir steinleik stelpur. Hún í afturlínin, hún stendur, má alveg gera þetta. Þegar boltin neðan, netbrúnar. Hún það lítil, það mátti nú ekki miklu leifa, samt sem áður. Hún með hendurnar alveg útréttar, það svona alveg á mörkunum að þetta hafi tekist hjá henni, þá mátti ekki vera mikið stærri.
en vel gert og Elisabeth skorar annað stig. Ítir þessum bara yfir. Það Garpar, hún lærið þetta ekki strandlækinu, þetta örugglega bannað í þeirri íþrótt. Nú einmitt lang smáþjóðleikameistari strandlæki 2015 með Berglindi Gígju. Og hér kemur flott sókn hjá Káa. Spila stuttan á kantinn. Það ruglar blokkinni hjá HK og Elma skorar, Hulda Elma skorar. Staðin fyrir að fá boltan í stöðu fjögur þar sem blokkinn búin að stilla sér. Færir hún bara í þrjú og hálft og hamrar hann í gólfið. Og Póla með uppgjöf, Steinar með móttöku. Og auðspila hjörði sjá Laufeyju og þetta var dapurt hjá Káa. Vel gert hjá Laufeyju hins vegar. Smassið ekki fast. Hérna eru þeir að fela sig þannig að enginn sjái hvað þeir eru að segja. Er Massimo og Emil. Laufey slæðir þetta skynsalega og Arnrún Ervof innarlega á vellinum. Elisabeth út. Þessi flaut strax svo mikið. 17-13 fyrir Káa þegar að Hulda Elma fer í uppgjöf. Fyrirliði Káa komin í uppgjöf. Steinu með frábæra móttöku, nú allur sé sjá, flott smass hjá Söru og lús. Og Póla. Vel gert hjá Helenu. Þetta ekki seiling, þetta aldrei seiling. Boltinn allan tíman. Hann bara upp á nebrúnin, þetta hárréttur dómur. Hárréttur dómur og Elma með lás. Þær eru að sigla hér fram úr, komnar í 19-13 eftir frábæra byrjun hjá HK. Káa að sigla hér fram úr? Það var lús sem kom þeim inn í leikinn alveg klárlega. Nú Hulda með frábæra rökkjafur Hjördís. Með góða móttöku og Laufey fær sjensinn. Helena blokkar hana einn á móti einum. Og Laufey tekur það á sig. Boltinn þetta svolítið nála til Matildi. En Laufey tekur það á sig. Þú átt að vinna einn á móti einum. Það allavega góð vörn að taka smassarann og þá skipting. Laufey fer út af og inn á kemur númer 8, Líney Inga Guðmundsdóttir. Ungur leikmaður sem búin að spila nokkra landsleiki. Var að spila hér í Digranesi í janúar, var þá í byrjunarliðinu. Í landsliðinu. En 20-13 og Elma í uppgjöf. Flott móttaka í Hjördísi, nú allur sjensinn og það Líney sem fær að setja léttan Arnrún Bjargar lús. Og Gía koma öðrum fætinum með Hjördís tilbúin á hárrétt dumstað og blokkar þetta í gólf. Stundum gerir auðspilandi þetta, setja boltan aftur fyrir sig á miðjunni sem kemur og stekkur á öðrum fæti svona handbolta stökksoltið. Sara í aukinn, Þannig að náðu hún að slá aðeins mikið undir hann og þá tekur heita loftaðan og bara fleytir honum og slægir sig ekki fast. Þá bara flýgur hann hérna alveg einn metra rúmlega út af. Og Emil tekur annað leikli í stöðinni 21-14 fyrir Káa. Og við skulum heyra hvað Emil hefur að segja núna. Virtist vera að tala þarna að fyrsti bolti væri ekki nógu góður sem hann klárlega ekki búinn að vera hjá HK. Þær þurfa að ná betri móttöku. Það þýðir ekki að setja létta bolta yfir á móti jafn sterku liði og Káa. Þær eru með frábæra nauðspilara.
og græðir þetta gíja mjög ekki vinna Steinun Matildur reddar hann upp, Hjördís slær engin blokk og engin hreyfing og Póla átti þennan, hún veit það það gerir þetta alveg rétt það óþarf að blokka bolta sem er slegin þetta langt frá hann verður það miklum boga betra að verjast honum aftur á velli en þær voru svolítið rótar skotnar þarna Káa stúrkurnar, 15-21 Þessi var beint í golf. Þessi var beint í golf. 16-21. Þetta Líney. Með hefur með flotta uppgjöf. Líney Inga Guðmundsdóttir. Hún fær aftur hér. Og snerting. Hjá, ja, þetta var Helga Guðrún Magnúsdóttir. Hinn frelsingi í Káa. Bortið má spila með tvo frelsingja og Arndrún og Helga Guðrún skipta þessu á milli sín. Hér kemur Líney. Fast uppgjöf, Helda Elma tekur á móti og Helena slær og þetta blokk. Og þetta Hjördís. Þriggja manna blokk mætt þetta á kantinn. Allt annað að sjá hákaliði núna. Ofsalega flott að sjá þriggja manna blokk á hinum kantinum og Hjördís sem mætt og hún klárar þetta. Og Káa tekur þá leikli í stöðunni 21-18. Káa í við. Ekki alveg öllu sem hann sagði hérna Matteo en hann sagði nú samt sem áður að það væri ómögulegt að sækja á miðjuna ef boltinn væri ekki góður ég veit ekki alveg hvort hann var að tala sitt lið eða hitt liðið að hitt liðið ætti ómögulega með að sækja miðjuna ef boltinn var ekki góður þetta eru tilbúndir í blokk eða hvort að hans liðið ætti ómögulegt með að sækja miðjuna og þá gullspjald á þjálfara Káa eða tafar spjald sennilega sýndist mér það að vera sýndist að setja þetta á úliðin kemst nú að því bara í hliðinu hvort það var er að verða seinar inn á í eftir að leikurum að flautaðar aftur áður og lengi komið sér inn á að fóðu tafar spjald það viðvörun tefjið er leikinn aftur þá fari hitt liði stig Líney setur hann út af þannig þetta hefnaðist nú hjá Matteo Hvað sem hann ætlaði sér að tefja eða hvað hann ætlaði að gera þá hefnaðist þetta hjá honum Þetta leikli og setti línu í aðeins út á læginu og staðan orðin 22-18 fyrir Káa en hrinan upp í 25 og það þarf að vinna þrjár hrinur Þá Lús komin í uppgjöf, hún var algjörlega frábær á þann og heldur áfram að vera frábær og þá það Hjördís, setur léttan, Lús komin undir Ardrú spilar upp með fleig og þá kemur Helena og setur í golf Við sáum hvað Ardrú gerði þarna hún frelsingi, komin fram fyrir sóknarlínuna og þá verður hún að spila upp með fleig hún má ekki spila upp með fingurslagi ef hún gerir það þá má liðið ekki sækja á boltan fyrir ofan netbrún kemur Lús Hörku bolti á henni, þetta var að gera þetta erfitt fyrir HK áðan og hérna hessir í tötsinu, óir úr allur sjensin í HK og Hanna tilbúin á réttum stað og sturtar honum í gólfið Sjáu þetta, ofsalega vel gert hjá hönnu hún líka ofbóðslega góð hávarnamanneskja Þá var það Hjördís 19-23 Á, 20-23 Ef HK skora núna þá verður komnar inn í leikið aftur Þetta var 19-13 áðan í mannrétti, jafnvel 20-13 Hjördís Ardrún góða móttöku, Lús setur á Pólu
sem setur í blokkina og í antennuna eða spýruna, stöngina sem upp af netinu. Hún til þess að afmarka leikvöllin, þetta ekki eins og í fótbolta eða handbolta, það má ekki skora stöngin inn eða stöngin út. Það má bolti má ekki snerta stöngin, þá hann utan vallar og HK gerir þetta þarna. Já, þær fengur boltan og þess úti. Ég hélt þetta væri hináttina, það að segja að Káa hefði sett í háhörnunni á HK út en það var greinilega slegi Káa sló fyrst í stöngina. En staðan 24-21 þegar Helena kemur í uppgjöf. Til varnar eru Hjördís, Elisabeth og Steinun. Steinun fær hann, Elisabeth spilar, nei Hjördís, Mattildi spilar upp á sýstu sína. 22-24. Þetta allt komið í grautjónir. Jæja, þá það Hanna í uppgjöf. 22-24. Hún, eins og ég sagt, með fastar flatar. Og hún búin að bakka lengra frá venjulega, það skynsamlegt hjá henni, bæði á hún til að stíga á línu og svo líka það heitt hérna að boltinn flýtur betur. Ég trú á góðri uppgjöf hjá Hönnu, niður í stöðu 5. Og það nákvæmlega þannig, móttakan ekki alveg nógu góð, Huldu Elmu setur hún léttan yfir og hann í blokkinni. Póla setur yfir all möguleiki á HK núna og það Elisabeth sem fær hann. Lús bjargar þessu, Arndrú spilar upp, Póla á nálað, Póla gerir vel, Matthildur undir. Hanna spilar upp, Elisabeth setur léttan, Lús tekur á móti, löng skorpa, í smá mistík á Káa hanna og vel gert hjá Ástu og Pólu og þá það Elisabeth einu sinni og nú hamrar hann í gólfin, 23-24. Já, hérna hér, Káa búin að taka fótinn af bensíngjöfinni. Ég hefði nú sagt áðan í stöðunni 19-13-20-13 svo að Káa væri með unnar hinnu og Matteo tekur seinna leikli sitt, bæðir þeir þeim búið með tvö leikli. Boltanum harra og slá hann fastar. Það reyndar ennveg kannski alveg saman að spila hraðar og spila hærra því að hærri boltin yfir tægari en ef við þarf hraðar að spila og fastar í slög. Hanna hulda með ökkjum misefnað. Í og þetta net á Lús. Þau vilja fá seilingu. Hann dæmir á hana ólega sók. Ég held að þessi hárrétt hjá Sævari. Sjáum þetta hér, endur sínt. Þetta svona alveg á mörkunum. Hann má ekki blokka hjá hann uppspilið en hún má heldur ekki setja yfir. 24-24. Þetta var nú 50-50 bolti og þá klikkar Hanna. 25-24. Þá á Ásta möguleika að skora sigurstig. Það nefnilega þó leikunum sem 25 þá þarf að vinna með tveimur og Ásta setur út. Þessi fyrsta hreina fer í upphækkun, ég sagði ykkur, þetta yrði góður leikur. Matthildur uppgjöf, yfirleitt góðar uppgjöfur í henni. Flott uppgjöfur. Arndrú tekur á móti, Helena setur á Pólu sem í afturlínun og slær. Matthildur tekur á móti, Steinun þarf að spila upp og setur á Elisabeth í þriggjamannablokk undir laust Arndrún og HK kemst yfir, eru þær að stela hrinunni. Eins og ég sagði, ég taldi að K væri með unnar hrinu á henni, nú HK með miklu harfylgi komið 26-25 yfir. Matthildur, Arndrún aftur. Ekki nógu góð móttaka, þetta ólega sók. Nei, hún í afturlínu, hún í framlínu. Þetta í lagi. Þetta rugl í mér. Póla í framlínu, hún má stíga á línuna og jafnar hér leiki fyrir Káa.
Nú Lúsi sem kominn í framlínuna. Hola Jökum. Steinum í móttöku, Matthildur setur á. Línei á kantinum, þetta touchaður í blokkinni, snertur í blokkinni og þá fær Helena boltan. Steinur nær að bjarga þessu. Hjördís setur á Elisabetu og yfir. Nú fær Káa allan sénsinn að klára leikinn. Og putta, ekki klára, þetta komast yfir. 27-26, það var jafnt. Og Káa aftur komið yfir. Eins og ég segi, það þarf að vinna með tveimur stigum. Meða við þetta þá hann ekki víst að Kallaleikurinn hefist réttum tíma eða þetta verður allt sem á svona Póla Uppgjöf Steinun Matlu þar að sækja hann langt Elisabeth fær hann Póla með móttöku Elisabeth Matthildur reddar þessu Líney slær Og Lús Og nú möguleikinn hjá Helenu Nei, segir Hafna Hafna Elmu en hún slær í antennuna og Háká hefur þar með jafna leikinn. Elisabeth, flott uppgjöf, Póla með móttökuna, Lús og laumar og skorar! Lús að verða hér mjög mikilvæg fyrir Káa. Hún náði fórskotinu fyrir þær með uppgjöfum. Þá það Hulda Elma komin í uppgjöf. Hún skoraði nú nokkra ásana áðan. Alla vega tvo. Skori hún ást núna og þá Káa búið að vinna þessa fyrstu hinu. Hjördís með móttöku, hún fær hann pottitt aftur. Og hún slær, þetta er snertur, Hulda Elma í honum og þá fær Helena boltan. Og hún setur í hávörnina út. Þetta hárrétt, hárrétt, touch út og Káa vinnur þessa fyrstur hinu 29-27. Já, þetta bara nákvæmlega eins og við bjuggumst við, það var bara að þessi leikur spennandi og þetta bara alveg til enda. En hvernig, ég meina við verðum hérna fram á kvöldi ef þetta heldur svona áfram í svona miklu uppvækunum. Já, rétt. Hvað það sem að kemur háka aftur inn í leikinn eins og séu við þannig talað að KR raun og veru bara með unnar hinu? Já, hérna, Línei fyrir uppgjöf og KR bara mjög erfiðleikum með þær uppgjöfir. Þannig að ég myndi halda að þá er háka bara smá kitt til að vilja meira. Berjast meira fyrir þessu þannig að Við skulum aðeins fá að sjá að voru tveir hérna vafasamir dómar ef við byrjum á seinni dómnum sem að þessum síðasta dóm hérna Sjáum við þetta hérna kemur fín móttaka frá Hulda Elmu svo kemur slagið þarna er þetta ekki net hávörn og út? Jú, mér sýnist það alveg klart mál Það fari í netið og fari svo í miðjuna hjá Háká og svo út af. Hérna sjáum við þetta frá öðru sjónarhorni. Ítir honum vel út á kantinn. Þetta er hávörn út. Þannig að það er lítið í þessu. En það sem að kannski snýr leiknum fyrir Káa, það er í raun og verið þessar uppgjafir hjá Lús. Já, klárlega. Hún gerir þannig tvo ásæru. Og það bara sló háka alveg upp í læginu, sko. Hún snýr stöðinu 9-6 í 9-13. Á meðan hún er uppgjöf. Þrír ásar hjá henni þarna í röð. Og það sem hún hefur verið að gera svolítið er bæði að dreifa spilinu og svo er hún alltaf líka bara búin að vera duglega laum yfir. Já, klart mál. Hún er skynsum og sniður leikmaður. Bara drauma uppspilari, myndi ég segja, sko. Er þetta kannski bestu uppspilari í deildinni? Ég myndi segja það. Hún var klart mál bestu uppspilari í deildinni. En við ræddum aðeins liðið á Háká fyrir leik og þar töluðum við að hvað það væri sterkt fyrir þær að vera í raun og veru með tvo uppspilara inn á vellinum. Emil ákveður að breyta til frá því undanúrslitum og svona með hvernig Háká er búið að spila undanfarið. Hann ákveður að byrja með konuna sína inn á Laufey. Já. Rétt eða röng ákvörðun? Bæði og bara. Eða þú veist, Laufey er skynsamur leikmaður líka. Mjög sniðug, kollinum, reynslu mikið. En svo greinlega ekki hennar dagur. Þannig að hann setur Línu inn á og Línu bara stóð sig mjög vel.
Þannig að hann er kannski að veðja svona aðeins á reynsluna og reyna að fá einhver svona ró kannski í liðið sem að kannski vantaði svona þegar þeir lentu undir. Já, klokkma. Herðu, við förum í aðra hreinuna og við sendum boltan aftur á Sigurbjörn Árna. Já, önnur hreina hefjast. Mér sýnist úr tölfræðin í fyrstu hreinu að Helena skorar 7 stig fyrir Káa og það Elísabet sem skorar 7 stig fyrir Háká og Hjördís 6. Lús með Dína, auðspilari hins að með 5 stig fyrir Káa, 3 ása á raukjöfum og 2 laumur beint í golf, sem eftir að þetta óvinni mikið að stíma fyrir auðspilara. Bóla með fullkomna móttöku, en móttakana örlítið verri þarna hjá Háká. Elísabet er þetta skorar á öllum sínum smössum. Mér sýnast liðin vera... Nei, það gerð þessi skiptinga línir inni fyrir Laufeyju. Lucy uppgjöf, Steinur með móttöku, flotta móttöku. Elísabet fær hann og Arnrún bjargar þessum. Þetta náttúrulega klaufagangur hjá Matthildi að taka hennar fyrsta bolta, en Steinur gerir mjög vel og Elísabet skorar beint með léttum bolta. Elísabet skynsamur leikmaður. Þarna átti Steinun aldrei að taka þennan fyrsta bolta, held ég. Nei, segi ég, Matthildur, Steinun gerði þetta mjög vel. Þá það Hanna í uppgjöf. Þessi núna klikkaði uppi hjá henni, fór í netið. Þannig að það 1-1. Þá það Helena í uppgjöf. Steinir móttöku, flott móttaka og Sara færa nei, það Elísabet sem færa hann og skorar. Elísabet hefur ekki ennþá klikkað úr sóknarslagi, úr smassi. Það 8 smöss hjá henni, beint í golf. Gerir sannlega tilkall til þess að verða maður leiksins. En til þess að nú Hákoa helst að vinna leikinn. Þá það systir hennar Matthildur í uppgjöf, valinn besti uppspilarinn og hún setur hann út af þarna. Káum einn hafa mér fundist þær bestar, Lús með Dína og Paula Gómez og Lús var eiginlega áberandi bestera. Varnir frábæra fyrstur hinnu, wow, þarna var annur fastur bolti frá Ástu. Það bara færa sig aftar, loftið það heitt. Þeir öndur ekki eins og setur út af. Og Arnrún kemur inn á fyrir hana. Það frelsi gæti koma yfirleitt inn á fyrir miðjurnar. Miðjurnar þurfa afturlínuna til að hvíla sig. Þær eru mikið að hoppa í framlínunni. Blokk á miðju og báðum köndum og svo smöss. Og það ásjá Elísabetu. Þeir eru 10 stig hjá henni. Þeir eru 4 stig í þessari hrinu. Öll stig Háka á að koma frá Elísabetu. Nei, 3 stig í þessari hreinu sig og með 1 uppgjöf á það. Og Elísabet hér setur þá í net. 3-4. Og þá það Póla. Elísabet, Hjördís tekur á móti. Matthildur setur á Líneyju sem slær og Póla nær ekki að verjast þessu. 5-3 fyrir Háká. Háka náði örgulega 7-3 fórust í fyrir hrinn, náði örgulega Káa breytti stöðin í 13-7 eða hvað það var með uppgjörum frá Lús. Svo kom Háka aftur og Káa náði svo og komst með þessi yfir þarna og átti 1 stig eftir þegar Káa tókst þessi vinnir hrinnuna og Lús með laumu. Já, Hjördi setur yfir, nú fá þeir sjensinn. Það Hulda sem slær hérna og skorar stig fyrir Káa 4-6.
liðið ekkert að nota miðjuna núna. Bæði lið með rosalega góða kantmassara. Spila bara á þá. Ekkert að nota miðjuna neitt. Og uppgjöfinni á Elmu, Matildur. Hjördi slær og slær seint. Rokkin á leiðinni niður. Nýja færa hann í sig og tekur hann niður sín megin. Góð slagtækni í hjörni sín. 7-4 fyrir Káa, með Háká. Það var flöður uppgjöfuna Líney. Kom inn með sterkar uppgjöfur áðan. Þessi góð. Nú starf hann aftur fyrir sóknunum til að sækja hann. Og lauma hjá. Elmu Hjördís bjargar henni Matildur setur léttan yfir og þá allur sjensi Káa megin og að venju fer hann á kant. Steinur verst vel. Matildur er að bjarga þessu, Steinur bjargar yfir, þetta enn á lífi. Og nú setur hann langar út í hornu og þessi á línunni. Þessi inni. Emil benti út í fyrst, ég held að það nú bara verið óskikja, svo sett hann fingurinn inn. Þessi á línunni, það ekkert. Ekkert við því að segja. Það snerti flöturinn sem gildir þegar boltinn dettur niður og flestan aðeins út og snertir línuna. Það ekki nóg að skikja á línuna, þetta ekki eins og hópbóltinn þeir eru allur yfir en það bara verður að snerta hana. Já, þetta bjargaði Háká, ekki alveg nógu vel. Þannig voru þeir að reyna að sókna á miðjuna. Þetta var ekki einhver miskilingur þarna milli Hönnu og Matildar. Elisabeth kemur og stappar í stálinu, hún nú fyrirliði Háká. Þá var ekki Ía Guðnadóttir. Hjördís með góða móttöku og núna fær Hanna boltan á miðjunni og Káa reddar yfir. Og það enn á lífi þessi bolti Líney og Hjördís fær sjensinn og skorar hér fyrir. Káa, nei Háká segi ég. Alveg spurning með laumuna hjá Elisabeth, nei hjá Matildi. Hvort hún greip hann, stoppa hann dálítið lengi áður og setta hann yfir. Þá það Hjördís. Og skora hér gott stig. Setur í netið, kemur Háká í 9-6. Hér í Hjördís aftur. Og misendur móttæki hjá Káa. Og Háka hefur getið gert þetta betur. Matildur reyndi að lauma á hornin og hóri Elisabeth og nú lemur hún. Já, fór hún í blokkinn að landur ekki bara í netið. Sýnst það bara að fara í netið þessi bolti. Lávaxin blokk á mótinu, lúser þar. Nei, hún slær þetta bara í netið. Þar klikkaði Elisabeth loksins. Í smassi, eitt upp smass og ein uppgjöf færa forgóli með henni. Og Blues komin í uppgjöf. Vel gert hjá Hönnu. En Káa á sjensinn. Og það Ásta, hennar á bjarga þessu hessin. Ef að Gía, jú var Ásta sem þá þegar hennan. Og Káa, fekk hennan í gólfið hjá sér. Það myndi meinin að fara í gólfið á Háko. Það var alls ekki. Hörpu barótt í Hákóliðin núna 10-7. Kemur Hanna. Hulda. Lús reddar þessu upp. Kola slær. Hann blokkaður og það Matildur sýndist mér. Þetta var það Sara. Það sennilega Sara. Sem á þennan. Og Matteo tekur leikli fyrir Káa. Og hann Káa sem tekur sem fyrsta leikli í stöðunni 11-7 fyrir Káa. Because he got the net and he's off, but also for the people in the net, we need ourselves. And it's really difficult to take this ball, but we need to be ready for this one. Okay? I don't know why we began to serve to Elisabeth. The last 5 sets, he took 3. So. We have a 3 points. We need to go! We need to go! Now, another
kvarta aðeins undan móttökunni. Vill fá hana betri. Kemur Hanna. Já, Lús þarf að taka þennan. Arnrún spilar upp og Póla fær sjæns á slá. Lokkaður Arnrún undir. Lús, tvísla og Lús. Já, með krossinu tvísla á Hanna en þetta það mjög ekta tvísla. Hún tekur boltan bara tvísvar í röð og hún veit það. 12-7 fyrir HK. Ok, flott uppgjöf. Ótakan í mólum hjá Káa akkurat núna. Elisabeth taka henni upp og Hanna spilar upp og Elisabeth, nei segi Mattildur slær. Ég segi alltaf Elisabeth, hún heitir Mattildur þessi. Þá fær frokku blokk og þetta ekki búið. Það redda þessu yfir Káa. Sóknir öll hákomin og Elisabeth fær hann núna frá sístu sinni. Og þær skora 13-7. Og fær þarna boltan í sig í vörninni út. Það lýsi snertir boltan síðast. Og missir hann út af, það hitti þið fær stíð. Hér kemur Hanna. Já, enn ekki nógu góður og þetta gerir Sara mjög vel. Móttakan ekkert að gerast. Hann að með hörku uppgjöfum reynilega slátra káaliður. Svipað eins og Lús gerði í hinu tvö. Eitt segjum. 14-7. Helena, Lús, Póla færan. Þessi snertur í hárninni, Matthildur, nú fær Elisabethan og hún, ey, flott vörð til Arnrúnu. Hvað dæmt? Það net. Stráká dæmir net. Þarna sjáum við þig. Þetta sem gerist þarna, það búið að flauta. Og Arnrún slæra hann yfir og hún baðast afsökunnar og sagðist að gefa heyrt í flautinu sem mjög líklegt því að það mikið háað í húsinu. Það var Káa sem tók þetta leiklinu okkur örugglega. Já, seinna leikli Káa hér. Já, hann að segja að HK sé að slá frekar laust og þeir þurfa að bíða. Bæði í vörninni niðri og með blokkina. Það getur verið hættulegt að slá svona bolta yfir þegar leikmenn hefur ekki tilbúin að fá hann í höfuðið en Arnrún til varnar að þá bara heyrðum þetta ekki. Það bara engin móttaka hjá Káa og Hanna að skora fullt af stig úr uppgjöf núna. Bætir sannarlega upp fyrir uppgjöfinn sem hún setti í netið þetta í upphafi hryðunar. 16-7. Þetta bara... Þetta allt í burst í þessari fyrir hjá HK. En þessi úti. Þarna mistur hann nú hátt. Þá svífur hann bara út af. Nú þarf Káa að taka sig saman í andlitinum. Gera eins og HK gerði áðan. Ná þeim og skapa úr þessu hrinu fyrir okkur. Helena í uppgjöf. Og setur í net. Þessi, ég hélt að þessi var á leiðin yfir og bara rétt yfir. En datt fjall aðeins og snemma. Matthildur kemur í uppgjöf. Flýtur yfir vel hjá henni í boltinn. Arnrún er að bjarga þessu vel. Lús setur á Huldu. Og Matthildur bjargar þessu glæsilega. Arnrún, Lús og Póla. Steinun mætt. Matthildur setur á Líneyju. Hún setur í blokkina. Helena bjargar þessu og Póla fær sjensinn. Og núna náðu þær ekki að verjast HK stúlkur.
og staðan orðin 17-9. Þá gerir Káa skiptingu. Út af fer Ásta Lilja, hún er búin að klikka á tveimur rukkjum og inn á kemur varauðspilari Káa, Jóna Margrét Arnarsdóttir. Hún er með dóttir Arnar sem spilar aðal frelsingja Káa liðsins, kallaliðsins og við munum sjá á eftir. Hér kemur Jóna, flott uppgjöf hjá henni, glæsileg innkoma hjá þessari ungu stúlku. Hún bara kemur inn og skorar beint. Stig fyrir Káa. 10-17. Þá kemur Jóna aftur. Önnur flott uppgjöfin, Steinunni tilbúin þarna. Matthildur setur á Elísabetu sem hamrar í gólfið. Ná vel saman systur núna. Það var nú örugglega engu tíman slegist og togaði hárið á hvor annari. En hér eru þær að spila sannarlega vel saman. Leika fallega saman og skora hér 18. stig HK. Og Elísabet setur inn, þess inni, ég sammála línuverðið þarna. Þó ég værið ekki skiptir engu máli því hann sér þetta miklu betur ég. Þess á línunni. Og Elísabet. Þessi aftur á móti úr. Báðu línuverðið sér til inni. Ég sá ekki hvað boltinn lendi því að leikmenn voru fyrir mér. Þessi er úti, þetta er rangur dómur. Þetta er rangur dómur hjá báðum línuvörðum. Og hann er Matteo, þetta er mjög erfitt. Sævar þarf að vera alveg viss til að fara á móti svona ákveðnum bendingum á línuvörðum og nú er HK að slátra þeim í hárninni. Það er ekkert að falla með norðan stúlkum núna. 21-10. Eftir gríðala jafna fyrstur hinu hefði maður sko ekki reiknað með þessu í hinu tvö. Það er bara eins og Káa hafi sett í þriðja gír, tekið fótinn af bensíngjöfinni. Helena með fína móttöku núna og það er net á lús. Já, eða yfirstig. Það er hún, bolti kom nálagt netinu í móttökunni. Fer hérna, já, það er sennilega yfirstig á hana. Hún fer yfir með allan fótinn yfir miðlínuna. Það má ekki fara yfir miðlínuna. Það er að segja að má stíga á hana, það má ekki stíga alveg yfir hana. Það er bara einfaldlega hættuleikur, getur meitt sig og leikmið í hinuleginu. Og enn er Káa bara að redda boltanum. Háka fær allar sóknuða núna og Sara skorar hér frábær vörn. Káa reddar og enn fær Háka á sóknuð, nú er það Líney. Og já, hérna hér. Og þetta var... Þetta var Mario Jose. Sanse sem kominn hér inn á sem uppspilar í staðinn fyrir Lús. Þessi skipti fór alveg framhjumur, ég biðst afsökunar á því. Það er annar góður uppspilari sem Káa hefur. Þeir eru með þrjá uppspilarinn á veru. Og svo Jónu Margréti líka og hér kemur gott skot, gott stig hjá Gíu eftir flott uppspil hjá Maríu Hósei. Og staðan orðin 11-23, en ég held að þetta sé bara allt og lítið, allt og seint fyrir Káa í þessari hrinu. Kola mjögjum. Þetta var flottur ás og henni. Pól 23. Það er rúm fyrir ein mistökjum Káa. Póla, Hjördís, Elísabet og Hjördís fær hann aftur. Það eru tilbúnir í blokkinni og blokka út. Gía og María Jose, hún er lágvaxin María Jose og þar leiðandi. Þó að Lús hafi nú ekki verið neitt stórkostlegur blokkari, þá er María ennþá lágvaxnari.
og erfitt að venda móti svona tröllum á kanti eins og Hjördís og Elísabetu, hávöxnum stúlkum sem slá hátt. Síðasta stíð möguleiki, Sara í uppgjöf. Sókn á miðinni hjá Káa, Hanna blokkar, 25. stíð HK í hús. HK vinnur hinu 2-20 og 5-12. Þetta var endur koma í lagi í HK. Já, klart mál. Hvað er það sem að snýr leikur fyrir þeir? Uppgjöðan frá henni. Hún tók mjög góða sirtu uppgjöð. HK átti erfitt með að stoppa þessu uppgjöð. Þetta er raun og veru bara spurningin við sáum það í fyrri hrunni þegar Lús Medina fer í uppgjöf, nær að snúa svolítið leiknum, káa í hag, þegar Hanna fer í uppgjöf, þá bara gerist raun og veru það sama. Já, nákvæmlega sama. Hvað er það við þessari uppgjöfir? Það er náttúrulega mikið búið að tala að það sé heitt hérna inni og annað slíkt og uppgjöfina fljóti meira, af hverju, ef þú getur útskýrt það eitthvað fyrir okkur? Mér finnst það ekki vera máli núna, sko. Ég finn ekki hitan. Hanna er með drullu góðar uppgjöfir og þar eru erfiðar, þannig að... En hvernig er með, værirðu til í að sjá Káa breytingur upp? Við sáum að þær settu María Suárez þarna inn á undir lokin. Er það ekki frekar svona skrítin? Jó. Það sem að Lús Medina er raun og verið búin að vera að spila frábælega? Já, það sem eina sem vantur hjá Káa er bara aðeins pepp. En hvernig snýrðu leiknum við eftir svona, já þetta var eiginlega bara að við bara segja það reynt og þetta var raun og verið bara raskilling. Já. Hvernig snýrðu við leiknum aftur þér í hag? Það alveg frekar erfitt, sko. En hvernig, ef við byrjum bara, er þetta vörnin, er þetta móttakan? Þetta klart maður móttakan, fyrsta lagi. Það var verið með fyrsta lagi að taka móti til þess að nákvæm sóknarleik. En HK, þær þurfum náttúrulega bara að halda saman dappi? Já, nákvæmlega, þær verið að halda saman dappi og þær eru að gera drullu vel, sko. Líney kemur inn á fyrir Laufeyju sem að byrjaði leikinn, Líney að standa sig bara þrusu vel. Já, mjög vel. En eins og við töluðum fyrirleikinn, við töluðum það ef að Pála væri ekki í gangi, að það væru fleiri sem væri að koma með eitthvað til bólsins. Pála er bara með 60 eftir tvær hrunir. Já, það ekki mikið. Það alls ekki mikið. Ekki með við Pálu, sko. Pála að skora 264 stig í heildina í deildinni, hún með 13,9 stig í leik, hún með 3,9 stig í hverri hrinu. Hún hefur verið að leggja meira til bólsins heldur þetta. Já, klart mál. Hvernig virkjaru þú sem góður kattsmarsari, hvað þarf þú að gera til þess að koma þér í gang? Ég þarf bara aðeins að hugsa mig sjálfa þú veist. Ertu eitthvað að tala við uppspilarnar og segja honum að spila meira á þig? Já, það eiginlega það sem vantar. Betri og góð uppspil og bara gerir upp fasta. En að samaskapi hinum einn, þá ertu með Elísabetu sem er með 15 stig eftir tvær hinur og þú ert með Hjördísi sem er með 11 stig eftir tvær hinur. Þannig er bara með tvo leikmenn sem eru bara, þær eru að fengja sér góða morgumat og þær eru bara mættar hérna klá. Já, þetta er bara dagur þeirra, sko. Já, þannig að það þarf að stoppa þær. Það þarf klart mál að stoppa þær ef að Káa ætlar að gera eitthvað í þessu. Skulum skipta aftur að séu við þána. Já, og ég bað Maríu fyrir þessu útsendingu að leiðrétta mig þegar ég var að fara með einhverja tóma þvælu og hún sér að sé alls ekki heitt. Mér til varnar þá ég svo hátt upp eða hittin stígur upp. En þetta alveg rétt, það Káa var ekki nefn með 13% móttöku í þessari hinu og það raunverulega setur svolítið útslagið með þetta og staðan orðin 1-1. Það lið sem fyrr til að vinna þrjár hrinur verður kjör í spikarmeistari 2000 og Ítján, Hágáður, fimm sinnum orðið byggarmeistari, Káa aldrei. Hjördís, Matthildur og Hanna og hún bokkuð þarna en þetta enn á lífi og Elísabet slær, Lús komin inn og Póla fær sjensinn núna. Frábær vörn hjá Hjördísi og það fór ekki einhver í metið, jú. Nei, æ, Matthildur meiti sig. Íss, hún lendir ón á fætinum og Pólu og snýr sig. Sjá, íss, þetta mjög slæmt. Ekki bara fyrir hákvældi, bara fyrir blakið og alveg svakalt að sjá þessi meiðsli. Er engum að kenna, hún lendir bara með fótinn ón og þeir lenda báður á línunni. Fannst reynda að vera net þarna á blokkina. Póla lendir aðeins og undan Matthildi og Matthildur lendir með fótinn von og tánum og Pólu og snýst. Sjáum þetta hér. Sjá hérna, Matthildur fer hérna upp og sjáuði, lendir þarna ofan á tánum og Pólu og snýr sig.
Matteo heldur á en útaf. Veit ekki hvort að hann einhvers konar sjúkraþjálfari eitthvað líka að mennt, ég bara þekki það ekki. Edda kemur inn á til að spila upp, hún nú prýðis uppspilari líka, hún ekki eins mikill kannski smassari og Matthildur. En prýðis uppspilari og fyrir og svo, þetta leiðilegt þetta skulle gerast í leiknum. Þetta getur farið illa í bæði lið því að leikmenn svo vilja ekki sjá þessi meiðsli. Og þetta getur alveg haft slæm áhrif á Káa líka. Svo getur líka verður þetta að það verður bara tví eldar hákostúrkur. Staðan ennþá 0-0 því að þegar svona laga gerist þá endurtekið. Leikmaður meiðist illa þá endurtekið og leikurinn stöðvaður. Staðan 0-0. Hjördís með uppgjöf. Og Póla og nú setur hann í blokkina út og skorar 1-0 fyrir Káa. Uppgjöf. Steinum Edda setur og já, glæsilega gert hjá Elísabetu. Elísabet klárlega sterkasti leikmaður HK búin að vera í þessum leik. Þáttur að hlutgeðnir í hönnu voru nú mjög sterkar á hann líka. Og hann hefur blokkað vel. Þær hafa verið svona öflugastar fyrir HK. Hér kemur einmitt Hanna í uppgjöf. Þetta frábæra sirpa á hann. Nú setur hún í stöðu eitt sem óvinnulegt hjá henni. Þarna kom reynslan hjá Elmu. Setur léttan bolta yfir alveg ofan í stöðu fjögur. Og skorar 2-1 fyrir Káa. Nú sker þetta vel og hún slær bara létt. Þá kemur Ástaf. Nú tekst uppgjöfin hjá henni, flott uppgjöf, Edda spilar upp á Elísabetu sem setur og það blokk hjá þeim Gíu og Pólu, 3-1. Póla sem á þennan. Síðan Ástaf, aftur uppgjöfinni. Þarna missir Hjördísinn yfir, all möguleiki Káa megin og núna fær Gía sótt aftur fyrir sig og aftur fyrir Blues á miðjunni. Blues frábær uppspilari. Sjáum þetta hér, Gía kemur bara aftur við hana. Græja þetta og HK tekur leikhlið. Segir þeim að róa sig verið ekki að flýta sér heldur, bara taka tíma í uppgjöfinni, hæja örlítið á leiknum, ná að núlstilla sig og ná upp fókusnum. Koma Eddu inn í leikinn og sjá hvað gerist. Ástaf, Hjördís með misjöndamóttöku, Líney og hann gekk ekki spil í henni, Elsmet setur léttan yfir, Póla, þrýr í sókn og hún laumar og lús. Þetta með ólíkindi, hún með þrjá smassara. Allt opið á miðjunni hjá HK og Lús skorar. Já, stórleik hér, Lús með Dína. Mér finnst hún best Káa manna hinga til, eða Káa kvenna. Ástaf, Hjördís og Póla bara hamrar þennan. Þessi inni. Allt í lagi með hennan. Boltinn allur kominn Káa megin þennan slær. 6-1. Ástaf, Líney, Edda hleypur og reddar þessum. Vel gert hjá Elísabetu og Lús. Og Elísabet bjargar þessum en það net á hávörðina.
7-1. Það eru miklar sveiflur í þessu. Það er nú eitt af því líka sem er skemmtilegt við blakið. Þú getur tapað einni hrinu illa og átti jafna möguleika í næstu hrinu. En í leikjum eins og körfu, fótbolta og blakið sem er talið jafn, milli hálfleikja ef þú er búin að tapa fyrri hálfleiki handbolta með 15 mörgum að þá ertu ekkert að fara að vinna þau upp. Blak og það var örugglega net á káa. Það hárrétt. Strafkótaði fyrir það. Og Blak er þannig íþrótt að þú getur unni leikinn þó þú skori færri stígin hillið. Steistum að vinna hrýnumar. Já. Það fara þannig netti yfir sveiflunni. Og Edda með góða uppgjöf. Arnrún gerir vel að halda þessum á lífi. Steinun, flott. Og Edda á sókn á miðinni og það Sara fer í netið. Fylgir smassinu eftir í netið. Aðeins tækni klaufamistök hjá Hákon núna. Slær boltinn aðeins og nálægt hjá Eddu kannski. Og hún fylgir og eftir í netið hún Sara. Kemur Póla, 8-2. Steinun, Hjördís. Nú verður Emil ekki kaltur. Það svona dettunni, þeir með tala ekki saman. Það eru svolítið ráðviltar Hákon núna. Þetta slys með Matthildi hefur farið illa í þær. Eðlilega. Það vont að missa hugspilaran. Hann svona leikstjórnandi í þessum leik. En Póla setur núna metra út af. Hákon komið í 3-9 á Sjens. Nú, það vafið ökklann á Matthildi. Hún liggur með hann upp á stól þannig að hún klárlega hefur snúið sig á ökkla. Elísabet hérna með uppgjöfina Lús setur á Helenu. Þessi blokkaður. Lús aftur og Pólu. Edda þarf að taka þennan. Elisabeth setur á Líneyju sem setur hún yfir og í gólfið. Skynsanlega gert við þessar ungu stúlku. Þarf ekki vera fast, þarf bara vera á réttum stað. Hörkublag sem við erum að sjá. Ekki með Elisabeth. Og 5-9. Það var nú dálítið sérstakt. Misjættu móttaka og auðspilið allt og utanlega og Elma bara hittir ekki boltan. Og þessi þrjú mistök í röð þegar káa og Hákon fikk stigið. Eða sem beti í uppgjöf. Og já, vel gert hjá Lús og Póla reddar honum yfir. Þetta var frábærlega gert hjá Lús. En Hjördís fær þennan. Og Arnrún gerir þetta vel, léttur bolti hjá Elmu. Edda setur núna á Líneyju sem setur hann léttan yfir úr Arnrún mætt, Lús. Og Elma fær hann, setur í blokkina, Edda pikkar hann upp. Steinu setur hann og Hjördís slær, Arnrún verst, hörkuskorpa hérna Hjördís. Edda og að Hjördís aftur og hún setur hann rétt út. Káa fær stigið 10-5. Aðeins og fastlegin hjá Hjördísi. Kemur Elma í uppgjöf. Steinun, Sara spilar upp. Æjæjæjæjæ, óttalega Hjördís bergar þessu. Helena tekur á móti, Lús, laumar á, nú Steinun mætt. Edda spilar upp, Hjördís slær. Arnrún verst vel, Sara setur hann Gía berst á mótinni nær þessu og aftur er slegið. Og það dæmdir fjórir, hann fór aldrei í hávörnina hjá Helenu. Helena sem betur ekki sammála Sævari. Sjáum hvort við sjáum þetta hér. Þarna þessi barátta, Edda setur hann upp. Já, þetta erfitt að sjá þetta, þetta sennilega rétt hjá Sævari. Möguleikinn að við snert hendur á henni smá en það erfitt að dæmi það.
að við segjum þetta sé rétt. Staðan núna 12-5 fyrir Káa. Þetta er misjafna móttöku hjá Hjörnísi. Þá það Elma. Hjördís, Edda og Hjördís aftur. Og þessi utanlega og Gía nær þessum í blokk hjá henni. Þegar boltinn hættu utanlega þá áttu lítinn sjens nema slá hann á skáin á öllin. Þá getur blokkinn stillt sér upp innar og auðveldar að blokka. 13-5, Elma. Steinun. Línei spilar upp. Hjördís slær langt frá netti. Arnrún tekur á móti lús. Og Helena setur léttan í blokkinni, Helena tekur hann aftur lús, nú fær Pólan í afturlínunni og setur úttak. Þá kemur Sara. Bóla, Hulda Elma, Helena, Elisabeth, Edda og það Línei sem fær þennan, setur í blokkina og það áttast ekki á hvar hann lendur utan við þær, Helena sá hann ekki og hann dettur inn á völlin, 7-13. Áká vann Völsung í undanúrslitunum 3-0. Káa tók Þróttnes í gær 3-1. Káa spilaði á föstu skoti. Þróttara voru hins að viðut eftir og þessi er úttaf hjá Söru. Þess nú að leikurinn færður til dagsins í gær. Það kemur Gía. Steinun missir þennan, út fyrir, 15-7. Komið hennar tvær hinur í röð og eiginlega svo fyrsta líka og að svona mikill yfirburður. Svo bara náðust þær saman í lokin. Hefði fyrir hann reiknum með meira spennandi hinum. En þessi úti, það nú ekki öll nótt úti enn með það því að Háka hefur áður unnið upp svona stig og Línei komin í uppgjöf. Hún og Hanna hafa verið öflugað með uppgjöfunum fyrir Háka. Kemur Línei. Elma tekur á móti lús og Helena slær og þessi efur niður Háka megin. Þrjár í blokk, vel slegið hjá Helenu. Aðeins og langt frá blokkinn og þá hann lús. Elisabeth móttöku sem tókst og Hjördís slær og þessi úti. Það engin snerting á hennan bolta. Og Háka tekur leikhlé. Þessi voruð inn á áðurinn að þetta kom inn á, við þurfum að stíga upp og hjálpa þessu stað. Og þólum að það, eitt stíð í einu. Is it this situation that we have to show up that we are a team, eh? It's not because we change the center now we are giving up. It's not acceptable this. So not to step up! Já, planið einfalt, eitt stíð í einu, segir Emil. Þið hinar sem eruð inn á, 5 með Eddu, þið þurfið að standa ykkur betur, gera eitthvað og Massimo bætti við sko að við meðum ekki gefast upp þó að við skiptum uppspilara. Edda hefur nú oft verið aðal uppspilari HK og mjög fínn uppspilari þannig að það ekki, það kannski fyrstur hann í smörsson sem munar á þeim og þarna klikkaði lús. 9-17, þarna komið þetta eitt af þessum stígum sem Emil vil fá, hann vil bara fá eitt í einu.
Hjördís í uppgjöf. Hér kemur Hjördís. Og þessi er úti. Rétt úti. Rétt fyrir utan. Þá það Helena í uppgjöf. Elma komið fram á kantinum hinum megin. Miskilningur hérna milli Líneyjar og Hjördísar. Og staðan orðin 19-9. Aftur, þarna tekur Líney vel á móti og Elísabet fær þennan og þetta var meistarasmass. Bara niður rétt aftan við sóknarlínuna. Hörkusmass. Þá skiptir. Gerir HK skiptingu. Lín Laufey kemur inn á aftur. Núna sem kantur fyrir Hjördísi. Laufey. Björk Sigmundsdóttir sem byrjaði sem D.O. fyrir þá. Fyrir HK kom svo út af fyrir Líneyju og Hanna að skora hér eitt stíð enn í uppgjöf. Hún drú í uppgjöfinni. Þær eru búin að vera bestar, þær Elísabet og Hanna fyrir HK. Hér kemur Hanna aftur, flottur bolti. Elma tekur á móti, Lú setur upp fyrir Pólu sem setur í blokkina, Edda tekur á móti. Hanna spilar upp, Elísabet slær, Arnrún verst, Lús, Huld Elma fær sjensinn, Sara nær þessum, Líney spilar upp og nú fær Hjördís sjensinn, setur í blokkina og hann sér í gólfinu. Lús náði ekki alveg þessum bolta, 12-19. Hanna enn í uppgjöf. Nær hún að snúa þessu við fyrir HK. Flott uppgjöf, aðeins og lá. Þessi hefði verið rosaleg. 5 cm hærri, 10 cm hærri. Ásta komin í uppgjöf fyrir KA. Þarna gerir Hulda Elma vel, misettur móttaka hjá Steinunni, beint í lúkurnar á Elmu sem setur hann bara beint niður til hliðar við uppspilaran. 21-12. Ásta í uppgjöf. Og setur núna í höfuð og gíu. En þær fá stíð því að HK hefur staðið vitlaust á vellinum. Ekki verið í réttri röð leikmenn þurfa að standa í eru stöður á vellinum. Stöðurnar aftan og lengst til hægri eru 1, svo 6 í miðjunni aftur og 5 lengst til vinstri aftur. Fram við neti vinstri meginni 4, í miðjunni 3 og hægra megin fram við 2. Og leikmenn þurfa að vera í sínum stöðum þegar boltinn er sleginn. HK hefur verið ekki það. Já, við sáum ekki hvað var vitlaust stöðum þarna. En það enga síður áraðanlega rétt og hér gerir Elísabet vera stær í blokkina. Hér gerir Elísabet mjög vel. 13-22. Flottu bolti. Arnrún snertir þennan út. 14-21. Tekst HK, þetta Edda í uppgjöfinni. Tekst, já, 22-14 staðan fyrir HK. Og Nikáa segir, Edda í uppgjöfinni. Og önnur flott uppgjöf henni, núna tekst Helena að taka móti. Og Gía fær þennan, Laufey snerti þennan. Þessi var úti hjá Gíu. Laufey teygði krumlunar í hann og Káa fær stíð. Aðeins óhefni hérna. Póla 23-14. Póla í uppgjöf.
Setur í net. Hér kemur Elísabet, flott uppgjöf og Sara tilbúið, hún greip þetta næstu því. En enga síður stig hjá HK. Stoppaði alveg ótrúlega lengi í höndunum og Söru en þetta er allt í lagi, þetta er alveg löglegt slag. Þá það Elísabet. Og afturlínu sótt sem Sara blokkar Káa enn með boltan Elísabet, Edda og Laufey setur hann lús lyftir honum upp og það net á Laufey hún fer fylgir eftir í netið þá gera þeir skiptingun til baka Laufey og Elísabet ég sá þetta ekki þetta það nálægt myndavélinni En Hjördís komin inn og aftur fyrir Laufeyju. Hjördís búin að vera mjög öflug í blokk og stöðu í móttöku fyrir HK. En ég hefði ekki þetta hrósinni fyrir það. Því þarna mistókst móttaka hjá Hjördísi og Káa vinnur þessa hrinu 25-16. Matthildur meiðist þarna snemma í hrinunni þá einhvern veginn bara dettur botninn úr fyrir okkur. Já, hákur gerir voða lítið í þessari hrinu. Hefur þetta svona mikil áhrif? Þetta þetta náttúrulega vont og ef við sjáum þetta kannski hér. Þetta svona mikil áfall að sjáum að hún fer yfir í raun og veru, hún stígur undir netið, hún lendir, virðist lenda á Pálu. Já. Sjáum þetta kannski betur hér. Sjáum hérna, lús með þína. Svo kemur þetta hér, þær stökkva báðar upp í boltan. Hún virðist stíga þarna ofan hana, þetta virðist vera bara eitthvað svona snúningur á ökla eða eitthvað svoleiðis. En það sem ég reyna að koma að hefur þetta svona mikil áhrif? Matthildur það mikilvæg hlekkur í þessu hákáliði að það í raun og veru bara algjörlega að kóðna? Nei, alls ekki sko. Edda alveg búin að standa sig vel. Það held ég bara að mista smá dampir og voru bara svona mista smá sjálfstraustið, held ég. En hvernig, nú Edda búin að, ég meina Edda hefur spilað upp í þessu hákáliði síðustu tvö tímabil og þá hefur Matthildur verið að slá. Já. Þetta ætti samt ekki vera það mikið sjokk fyrir þeirra Edda sem komið að þeim. Nei, nefnilega ekki, það ætti ekki vera neitt sjokk. En hvernig finnst þér Edda hafa komið inn í leik? Nú eru þær bara að stíga þessu. Þetta er alveg vont. Vinna aðra hinu mjög örugglega og núna að vera að tapa bara Káa vann þessa mjög örugglega þannig að þetta lítur út fyrir að Káa gæti tekið þessa hrinu Ef við skoðum söguna þá Káa að vinna sína leiki 3-1 þá leiki sem þær vinna þar að segja Það ekki mikið að fara í oddahrinur Nei Erum við að fara að segja oddahrinu eins og þú sagðir í byrjun eða ætlar að breyta spáni? Ég ætla að breyta, ég held að Káa gæti tekið þessa hrinu Við skulum sjá hvað þær gera í fjórðu og kannski síðustu hrinunni Við sendum boltann aftur yfir á Sigurbjörn Já, þetta sannarlega hörkuleikur Og eins og ég segi, Hjördís búin að vera góð í móttökunni og blokkinni, Elísabet í smössunum og Hanna í ökkjum hjá HK. En eins og það eiginlega bara lús með Dína, bara einn öflugasti og hættulegasti sóknarmaður Káa. Mér finnst hún bara einfaldlega best hjá Káa. Það verður hún bara eiginlega að segjast. Þá staðan orðin 2-1 fyrir Káa. Ég búinn að fá þér upplýsingar að Matteo sjúkraþjálfari, þessna fór hann þarna inn og aðstoðaði Matthildi. Hann hefur held ég farið meira sig út með yngri landsliðunum sem Matthildur hefur verið í sem sjúkraþjálfari. Og það var einnig rétt að HK stóð vitlaust áðan
leikurinn hins er búin að vera vel dæmdur. Eini sem er spurning í þessum leik, hvort það hafi ekki verið seiling á HK þegar það var dæmdi Orlis og Lús. Hér kemur uppgjöfum henni og hér setur Rút önnur uppgjöfum sem Lús missir. Ef hún enn á uppgjafa sirpu núna þá er nörglega fest í sessi sem besti leikmaður Káa í þessum leik. Þá er það Hanna, hún að vera best í uppgjöfum fyrir HK. Og Hulda með flotta móttöku, Gía fær sóknina, Líney, Hjördís slær upp. Edda setur léttan yfir beint á Lús sem setur hann til baka. Og núna verður tróðsla, já, Káa með þennan bolta. Kóla slær léttan, Elisabeth, Edda lyftir upp og það Líney sem slær úr afturlínu og setur út af. Æ, tvö, eitt. Þarna. Hjördís vildi greinlega fá þennan bolta en Líney tók hann og setur hann léttan út af. Þá það Helena. Hjördís. Steinun, Hjördís aftur. Hjördís mun að klikka núna nokkrum sinnum móttökunni strax þegar fyrir hósinni. Og þennan setur Elma inn á völlinn. Bara vel slegið á henni. Og beint í golf. Ekkert við þess að segja. Helena í uppgjöfinni. 2-1 fyrir Káa. Þær hafa aldrei orðið byggarmeistarar HK konur hins vegar 5 sinnum. Þarna frábær vörn hjá Helenu. Nú setur á Elmu. Og frábær blokk hjá HK á móti Elmu. Lagði grunninn á þessu stigi. Sjáum þetta hér. Það var held ég Sara sem átti þessa blokk, frekar en Elisabeth. Flott uppi fyrir Eddu, Lús og Póla. Steinun verst þarna mjög vel, Edda fær hann aftur. Líney setur hann léttan yfir, þú eru allur möguleiki hjá Káa. Póla fær hann, Elisabeth allt og sein í blokkina, hún reiknaði ekki með þessu, hún var eina lögð á stað til að blokka á miðju. Stekkur upp langt frá netinu. Sjáum þetta, ég hún komin af miðinni svo sér hún þú seint og þarna 1 metra frá netinu eða hálfa metra frá netinu og þú getur ekki blokkað þar. Þá fer hann bara þín megin niður. 3-2 fyrir Káa. Ásta í ökkjum. Steinun nær þessum. Elisabeth, Póla, Lús. Póla setur hann. Hernop, það þessi í gólfinu segir þér. Hjælta Elisabeth þegar ná honum. Jú, tvö. Ásta. Þessi úti. Vel lesi hjá Líneyju. Þessi uppgjöf hjá Elisabethu úti. Þær mega ekki við þessu HK konur að tapa uppgjöfunum. Þær verða að taka stíin sín. Hér kemur Póla. Flott móttaka í Hjördísi núna og hún fær hann aftur. Og þetta snerting, Hjördís skorar stig. Jájá, Hjördís að finna fjöluna sína aftur í móttökunni. Og Sara í uppgjöfinni. Fjögur, fimm. Þessi úti. Sex, fjögur fyrir Káa og Elma í uppgjöf. Elisabeth tekur á móti, Edda bjargar þessum upp í loftið, Líney slær,
Lús þarf að taka móti þessu, Gía spilar upp, þetta er miðjumaður og Steinun, Elisabeth og Hjördís slær seint, henni á að blokka hana samt Steinun og Hjördís aftur og Lús slær hún fast, þessi var örgla bara í netinu en allt í lagi er, hann heldur áfram leikurinn Lús setur hann yfir, þetta er, hún er ótrúlega þessi manneska Laumur og annað hjá henni, hún er bara besti leikmaður K.A. heldur Sjáu þetta hvað hann gerir þetta vel. Já, já, hérna er enginn, sett bolta þangað. Elma í uppgjöf. Ú, Hjördís missir hann yfir. Og Helena slær í golf. Þetta lítur ekki vel út fyrir HK. Staðan orðin 8-4 fyrir KA. HK þarf að komast inn í þennan leik. Ætli þessir að ná Oddar hinunni. Þú eru aðeins trublaðir þessi meðslunar Matthildar en eins og okkur eru tírætt og þá er Edda fínn umspilari góður umspilari og þá er ekki það þær eiga verið búin að komast yfir þessa trublun og eiga bara að fara og reyna að vinna þessa hrinu Hanna Bjargar Póla, Eyrún, Nardrú segi ég góð blokk hjá HK, Lús, setur laumar ég trúi þess ekki HK ekki leið henni að skora svona Þeir Frekar hálauma Egið alveg að hafa tíma til að ná þessari Og HK tekur leikli Everyone, það er ekki lagi Það er eina niðurstaðan sem er ekki lagi Það er no fucking excuse Þetta er síðasti sjensin til að snúa þessu leit við Jæja, ég byrst afsökunnar á orðbræði HK kvenna hana en Massimo var nú frekar hvass Emil, ég heyrði ekki hvað það var það eina sem var ekki í lagi en sem sagt, það er eina sem þeir mega alls ekki gera ég heyrði ekki alveg hvað það var en hann búin að láta þær vita að þær þurfa að snúa þessum leikvið núna og það er alveg rétt hjá honum þetta er 9-4, þú mátt ekki hleypa káa lengra í burtu þá munu þær láta kné fylgja kviði og klára þetta Elma í uppgjöf, Steinun, þessi bolti ekki góður. Hvað getur Hjördís gert úr þessu? Slær í net, 10-4. Já, hérna hér. Þá kemur Elma. Já, flott móttakið á línei og þá að sókna miðjunni. Þarna kom miðjusókn sem bræðir af flottasta miðjusóknum í dag. Stutti boltum miðjuna sem hamraður í gólfið. Ofsalega gaman að sjá svona spil. Skot á miðjuna hreinlega. 5-10. Æja, líni búin eiga góður uppgjör, hvað gerir hún? Fastu bolti, flott móttakið í ágætis móttakið verðrunu. Helena færa hann, Steinu stoppar hann. Veit ekki hvort þessi bolti var út í Helena, ég held ekki. Steinu náði að stoppa hann, en náðum ekki alveg nógu hátt. 11-5 fyrir Káa. Kanski var hann úti, hann gæti líka hafa dottið hann í hornið. En erum þetta að segja, er þetta átt að segja hvað hann sló fast hún Helena. Hún er flottur smassari. Gía, Steinu núna, bolti nógu hátt allavega. Hjördís fær hann og slær fast. Gía ver og út af 6-11 Það eru að taka stig á móti stigi núna HK Takist þeim að vinna svo 2 á móti einu og þá náðu þær sér smán saman inn í leikinn Við sáum þær gera það í fyrstu hrindunni Við viljum 5 hrinduleik Hjördís Ardrún Lús Og Helena slær í blokkina Steinunar að halda þessum Hjördís spilar hann upp og Elisabeth Setur hann, Póla bjargar þessum Æjæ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 
seiling, eða ekkert annað en seiling. Jú, þetta er alveg pjúra seiling.
Þær slá, HK slær, ítir boltanum niður þegar hann ennþá káa megin á vellinum. Og þær mega ekki spila, Emil róar sínar, segir sína konum þetta sé ekki seiling, en að mínum mati var þetta seiling. Boltin káa megin þegar þær ítólum niður, þær að bíða bara sekundi broti lengur, þá mega þeir snerta. En Sævar alþjóðadómari og besti dómari landsins og ég það ekki þannig að ég ætti kannski ekki að tjá mig of mikið þetta. Helena slær hér í blokkina, Steinun, Edda og Elisabeth. Arnrún, Lús reynir að lauma, þær eru tilbúna núna. Edda aftur, æ. Það fer einhver í netið þarna, hún hlýtur að fara í netinu, Elisabeth, já. Bolti kemur svona nála, þá lendir einhver í netinu. Já, það eru hér dómarar að senda mér að þetta sé seiling, en við erum fleiri sammála það. Já, hér slæði Elisabeth, æ, nú Hákon hreinlega bara farið að gera sér seka Hvaða mistök? En Lús, hún ótrúlega rauðspilari, hún komið með 6 sóknarstig í þessum leik. Það algerlega fárónlegt fyrir rauðspilari að fá svo mörg sóknarstig. Og skorar hún aukjöf. Vinni káa þessar hinni og verði bikarmeistari, þá verði ég steinhissa, verði Lús ekki maður leiksins. Hérna misefnuð móttaka. Hjördís stíin út úr móttökunni núna. Líney, Elisabeth og Steinun. Og Lús að gefa upp. 14-7 fyrir Káa. Stuðnismið Háká staðnir upp. Edda laumar yfir. Arnrún pikkar hérna upp. Og Helena slær í net. Þetta eru 4 dómari. Já. Helena slær þennan bara í strengin. Þá það Hanna. Hún að verða síðasta von Háká hér. Hanna hefur staðið sér frábærlega í uppgjöfum. Hér kemur ein góðin, frábær mótagjöf á Pólu. Og Helena færa hann og hún slær út. Er algjörlega sammála þessu bolti úti. Nei, hann dæmdur inni. Sjáum þetta hér. Jú, hann á línunni. Spila með þetta á hreinu og stíg til Káa. Helen í uppgjöfina. Steinun. Edda. Og það Elisabeth sem fær. Og Hjördís og Sara slær og skorar. Sækir á annan bolta og skorar. Sjáum þetta hér. Slær hérna bolt, blokki snertir hann. Sara bara fer beint á annan bolta. Þær byggust ekki við því og skorar. 9-15. Þær þurfa að girða sig í brók núna, HK stúlkur. Flott uppgjafa hjá Eddu og hún skorar. 10-15. Ætlar hún að gera þetta leik fyrir okkur hér. Edda í uppgjöf. Allir stuðningsmenn HK staðnir á fætur. Káamenn sitja enn. Oj. Þessi flóð 2 metra rúm út af. 16-10, þá gera þeir skiptingu. Aftur kemur Jóna Margrét Arnarsdóttir inn á fyrir Ástu Lilju Harðardóttur til að taka uppgjöf. Og við sjáum hvað hún gerði síðast en hún kom inn á og skoraði hún beint. Fyrir Káa, Jóna Margrét með flotta uppgjöfin, Áká með þetta og Elisabeth slær og skora vel. Steinun tók vel á móti, Edda með flott uppspil og Elisabeth í mark. 11-16, þá skipta þetta í bakka. Kemur Elisabeth, nú þurfum við góða uppgjöf frá fyrirliða Háká. Til að ná þessum leik aftur á stað.
Flott uppgjöf, flott móttak í Arnrúnu Lús á miðjuna. Það redda þessu Hjördís pikkar þetta upp og Líni fær hann ein í blokk á mótinni og það Hulda Elmar fyrirliði Káa sem tekur feitt stíg fyrir Káa. 17-11. Póla í uppgjöf. Lús komin fram. Edda í afturlínunni á HK. Og Póla setur í netið. Þá það Sara í uppgjöfinni. Ég man rétt klikkaði hún á síðustu uppgjöf sem hún tók. HK er ekkert skipt inn í uppgjöfinni þegar við erum einn uppgjöf sérfræðing á bekknum. Sara. Flott uppgjöf, flott móttaka í helinu og Elma slær fram hjá blokkinni niður línuna og skorar. Það gengur allt upp hjá Káa núna. Háká reyndar ekki að standa sneitt illa þeirra að skoða stig á móti stigi en það þurfa tvö stig á móti einu núna. Það 18-12. Á myndu þeir jafna í 24-24. Elma, Líney, Edda og Líney aftur slær laust. Arnrún snertir þennan og lústar af bjargunum, hann ennum, nei, hann fór grill í gólfið. 13-18. Og það Líni að taka annað stig. Þá erum búin að taka tvö á móti einu. Ná sér þannig jafnt og þétt inn í leikinn. Líni með góðu ekki, flott móttaka hjá Elmu og Helena fær hann. Hann í blokkinni, Hjördís bjargar þessum. Hanna setur yfir, Lús bjargar, Hulda spilar upp og Helena slær langt út. En það dæmt net á HK. Þær skilja ekki því, Emil fórnar höndum. Sjáum þetta hér. Stendur þá ekki Matti og akkurat fyrir sjónarhorninu. Ájá, 19-13. Þetta eina sem Stráko hefur að gera er að fylgjast með neða taufustíu og þetta pottið rétt hjá honum. Edda og Elisabeth úr afturlínunni setur léttan. Það var ekki alveg nógu hár hjá Eddu. Og Póla úr afturlínunni. Líney setur hann yfir. Gía pikkar upp Lús, nær þessum upp í loftið, léttu bolti yfir, sjensin hjá HK, fær Hanna, nei, Edda með frábæra laumu, en frábær björgun hjá Gíu og önnur björgun hjá Gíu og Póli afturlínunni, glæsileg skorpa hérna og þá fær Hjördís hann, setur hann léttan, Póla nær honum upp og Helena slær og hessir, já, hann ekki viss, ég heldur ekki viss. Sæsi viss hins vegar. Ég var ekki viss með þennan. Ég held að sé rétt úti. Ú, 9-20-13. Og það sem þetta gíi eftir tvær frábærar bjargani setur boltan í neti. 14-20, þetta enn eitt á móti einu. Eitt í einu, sagði Emil núna, eitt í einu. Þeir þurfa að fara að taka tvö núna, hverri, móti hverju einu hjá Káa. Og helst ríflega það. Hjördís, Arnrún, Lús nær þessu, það sem hún nær boltanum og frábær blokk hjá Elisabetu. Þriggjamanna blokk. 15-20. Og Hjördís. Hárbolti, Arnrún setur hann upp. Lús lyftir honum og þetta verður eitthvað. Þessin aldrei yfir. Þarna komu tvö stíu HK, 16-20. Emil farinn og þá vill. Matteo vill að fá leikli eitthvað, nei. Jú, hann tekur leikli, Káa tekur leikli. Spike, so don't let them this kind of easy points. Okay, the point is important.
Já, hann sagði að auðspilinu væri í framlínunni og þær þurftu að dekka betur undir. Það er ekki að slá fast, segir hann. Setja að rólinni bolti, við þurfum að ná að dekka undir. Ná þessum boltum upp, 16-20. Skori HK núna, þá verður það risavaxi stík á þeim. Hjördís, Hulda, Lús og Helena setur í blokkina. Þær eru að bjarga þessu Arnrún, Hulda setur léttan yfir. Nú á HK sér sem stuttur og hönnu, já, hann kemur þar og hún setur inn. 17-20, þrjú stík í röð hjá HK. Eru þær að skríða inn í leikinn aftur? Bæði liðin búin að taka eitt leikhlé. Staðan 2-1 fyrir Káa. Þeir eru 5 stigum frá sínum fyrsta bikarmeistaratitli í sögu félagsins. Lús. Og þarna skorar í Helena 21. stig Káa. En Háká náði að skora 3-1 þarna. Nú þurfa þeir að stoppa Káa strax til að halda sér á lífi. Lús í uppgjöfinni, þetta er nú ekki heppileg staðan fyrir HK. En Lús, jú, skora beint. Ég hefði kallað hennan bolta út til þess og allir leikmenn HK gerðu. En hann bara kemur og skrúfa svo niður, hún er ótrúleg. Þetta er besti maður Káa í þessum leik, sjáu þetta. Þetta er með ólíkindum og HK tekur leikli. Við gefumst ekki upp hvernig þetta er búið. Koma, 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 Já, hann vill bara fá háan bolta og spila honum. Spila háan bolta og hann er með hávaxnasmassara. Tvo hávaxnasmassara á kanti og hönni á miðinni. Bara fá, láta þær teygja úr sér og hamra. Slá í blokk út. Slá yfir blokkinn eða hvað sem þetta eftir í hug. Einfalt spil, háan bolta. En þær þurfa fyrst að komast yfir þessa stúlku hér. Lús með Dína, 22-17. Skoru hún núna, fer hún langt með að tryggja. Káa þetta, það gerir hún ekki. Steinu spilar upp og þessi er Hára og Elisabeth kemur. Hulda Elma bjargar þessum og Helena slær og skorar og Hjördís átti þennan. 23-17, það virðist fátt. Geta komið í veg fyrir sigur deildarmeistaranna að þeir verði bikarmeistarar líka stefnir allt í það Kjörís verði bikarmeistari verði Kjörís bikarmeistari Káa verði Kjörís bikarmeistari það er lús æjæjæj þetta vel bjarga höndu setur yfir Ásta spilar upp Helena slær og 24-17 Það orðið formsatriði fyrir Káa að klára hennar leik. Helena hefur reynda líka staðið sér vel sem og Hulda en mér finnst Lús með Dína. Verða búin að vera allra besti leikmaður Káa. Hún hér í uppgjöf. Káa einu stigi frá bikarmeistaratitli sínum fyrsta. Þess inni. Vel tekið á móti hjá Línu. Jó, Elisabeth slær. Lús sló Elisabeth fast og skoraði. Það enn möguleiki, en HK var að taka 6 stig í röð. Flott smass í Elsbetu. Og það nú ekki ónýtt fyrir HK að fá hönnu í uppgjöfina í þessari stöðu. Kemur hér. Já, og skorar beint. Eini gallin við þessa stöðu. Að Steinun ekki inn á, Steinun frelsingir ekki inn á og Hanna þarf að verjast í hennar stöðu. Þannig að Hanna þarf helst að skora sem mest beint rukkjöfum. 19-24, Hanna María. Og frábær rukkjöf, frábær móttaka og Helena setur og þetta blokk út. Káa Kjörís bikarmeistari, vinnur síðustur hinna 25-19, vinna 29-27, tapa 12-25. Vinna svo 25-16 og svo 25-19.
og við förum að fá fljótlega viðtöl. Mér sýnist Gunnar vera komið með Helenu í viðtal hjá Káa. Þau fagna hérna hjónin, Matteo og Póla. Innileg stund hjá þeim, Matteo nú fara að spila úrslutuleik á eftir en og þá kemur Gunnar með viðtal við Helenu. Helena vinnur í fyrra með Þrótti Nes og svo núna aftur með Káa. Hvort titillinn er sætari? Hvað segirðu? Hvort titillinn er sætari? Það ekki hægt að segja það, þeir eru báðið á sætin, þetta alltaf gaman. En þetta lítur að hafa verið svolítið stór skref fyrir ykkur að stíga, Káa náttúrulega aldrei orðið byggjameistar áður. Já, þetta gríðlega stór skref fyrir klúbinn, alveg algjörlega. Hvað var það sem að klára þennan leik fyrir ykkur? Þið lendið eiginlega bara smá vegg þannig í annarri hrinu, náið að krafsa ykkur í gegnum fyrstu hrinu en svo einhvern veginn siglið þessu þægilega í höfn. Og við erum alltaf með rosalega breytt í liðinu. Ef einum gengur illa þá bara næsta sem rífur hann upp. Þannig að það bara liðsheildin sem að hjálpa okkur. Og það hjálpar alveg að Pála er kannski ekki eiga sinn stjörnuleik. Að þá eru þið með leikmenn eins og þig og Huldum í framlínunni sem að eigið mjög auðvelt með að skora sig. Já, við erum með leikmenn í öllum stöðum og það bara skiptir rosalega miklu máli. Hvernig á að fagna þessu? Herðu, ég veit ekki, bara kappa við í dag. Takk fyrir þetta gangu vel. Já, það sannlega ánægð, þeir eru þarna, þær unnu í fyrra Póla og Helena með Þrótti Nes og eru núna komnar með gullpening hálsinn og Gunni kominn með Huldu Elmu fyrirliða Káa. Huldu Elma, fyrsti bikameistaratitill Káa, hversu sætt þetta? Ógæðislega sætt, þetta bara dásamleg tilfinning alltaf en ekstra dásamleg þetta fyrsta skipti með Káa, frábært. Hvað það sem að klára hennar leikur? Bara karakter liðsins og bara, já, frábær samheldni. Já. Í þessari annarri hreinu þá lendið þið bara á svolítum vegg, hvað það sem að klikka þar? Ég held svolítið að við leift þeim að spila sinn leik í þeirri vinu. Við pínu urðum kærlausar, glemdum okkur að fara eftir okkar plönum, leiftum inn í leikinn, stoppum það sem var slags í þriðurinu. Ég er að trufla þið að sjálfsögðu allt of mikið, það hefur verið að velja hérna Luz Medinu, leikmann leiksins. Hversu góð er þessi uppspilari? Er þetta bara með betri uppspilari sem við höfum séð þetta landið? Já, hún er frábær uppspilari, alveg bara með þeim betri sem ég spila með, þannig að það er frábært að fá að spila með henni. Þú sagði þetta að taka bikarinn heim og þú stendur við þau upp. Já, ég stendur það. Þetta verður sætur dagur. Takk. Vonandi taka strákan þetta bara líka. Takk fyrir þetta og til hamingju aftur. Já, það er ekki skrítið að Luz Medina sé maður leiksins. Hún með 11 stig. Helena skoraði reyndar 17 stig en hún náttúrulega sóknarmaður. Og Hulda Elma með 12. En að uppspilari skori 17 stig og hún með þar af sem sagt 5 beint úr uppgjöfum og 6 úr laum. Þetta með ólíkindum. Þetta Káa fagna en síðan Gunnar komið með fyrirliða HK og hana Elísabetu Einarsdóttur. Elísabet, þið náðið að vinna ykkur upp úr erfiðri stöðu í fyrstu hrinunni. Önnur hrinan síðan bara algjörlega frábær hjá okkur. Hvað það sem að klikka síðan? Matlundi meittist náttúrulega í þriðri hrinu í byrjun hrinunnar. Og auðvitað er það engin afsökunni, það sló okkur svolítið út af laginu. En það með þá sem við ættum að standa upp sem lið og halda áfram. En við náum því ekki. Ég veit ekki hvað ég að segja eftir á leik. Ég rosalega svegt, en það spiluðu mjög vel. Þetta er að sjálfsögðu frábært káalið en það breytir samt ekki því að þið eru líka með frábært lið. Var þetta það mikið áfall að þið áttu bara erfitt með að vinna ykkur upp úr því að sýstu í meðist? Já, ég held að við höfum bara svolítið efast okkur. Alltaf hausin er eina sem að stoppa okkur. Við erum með mjög góða leikmenn, eftirlega og góða leikmenn, þannig að... En já, ég veit ekki. Hendi öðru seti í deildinni, þetta eru deildamistarnir og bikarmistararnir innan fyrir aftan. Það eitt titill eftir, þið hljótið að taka það. Það okkar, 100%. Ég ætla ekki að tapa meira. Takk fyrir þetta. Já, við sjáum hérna Káaliðið fagna sínum sigri. Hákálið að fara að fá hér sín verðlaun. Sjáum hérna Matthildi, hún lengst til hægri í hákáliðinu og með vafin öglan. Hún greinilega sárþjáð. Og sjáum við hér síðan allt þeirra starfslið. Sjáum Matthildi þarna og
Svo koma þeir hér hver á fætur hann, Arna Solrún og Sara og svoleiðis. Já, og Gunnar, ég held ég vísi bara meðan HK er að fá þessi silfurverðlaun og ég vísi aftur yfir á sérfræðingi Gunnar og hana Maríurún. María, þessi leikur svolítið kaflaskiptur en eftir að Matthildur meiðist þá í raun og veru bara eitt lið sem að fara að vinna hennar bikar. Já, í rauninni, HA gaf bara allt í þetta og það að mistu bara sjálfstraust í HK, því miður. En hvernig, ef við metum aðeins leikinn í heildsinni, hverju stóðu svona upp úr að þínu mati? Klart maður uppspilarinn hjá HK, hún stóð sig ótrúlega vel, bara átti gjörsumlega skilið hennar bestu leikmanni. Leiksins og hérna mér fannst Elísabet standa sig mjög vel hélt alveg hákaliðinu uppi þannig að já. En hvernig með eins og þú nefnir hérna Luz Medina, hvað það sem að gera hann að svona góðum uppfölu? Hún klár, það að þú veist, hún setur boltan yfir þegar enginn búist við þig hún skoraði fullt að hann stigum Hún enda með, ef að Sigurbjörn Árni fer með réttmál þá endar hún með 17 stig mikið af þessu eru laumur, mikið af þessu eru ásar Og svo hún að dreifa spilinu líka gríðalega vel. Ég meina það enginn sem svona í raun og vera að skara fram úr í stigaskorunni hjá KA. Nei, raun ekki. Þú veist, eins og ég segi, hún bara klár. Hún veit hvað hún á að gera til þess að vinna. En hvernig, ef við metum aðeins svona framhaldið þá þessum liðum, KA bara það gott lið og þær klára þessa þrjá titla bara og treysta þá bara á sér? Já, ég held það að fara þannig. En það ansi líklegt að þessi lið mætist í úrslitaeinvíginu? Það svo derrætt fyrir að segja fyrir mig að ég að fara að mæta HK. þetta KA-lið, hversu gott lið ef við kannski miðum þetta aðeins við, þú hefur náttúrulega séð mikið á deildinu undanfarin ár. Er þetta svona með betri liðum, svona betri samsettum liðum sem þú hefur séð? Já, alveg klart mál. Við erum geggjaða kallsmasara og geggjaða uppspilara, þannig að það eru bara drullu góðar. Það eru drullu góðar og þær eru að koma hérna upp á verðlaunapallinn og Við sáum hér áðan að Luz Medina var valinn besti maður leiksins eða besti leikmaður þessa leiks og það hér verið að hengja verðlaunapeninga utan hálsinn á þeim og þetta náttúrulega eins og María Rún kemur inn á gríðarlega sterkt lið þetta í fyrsta sinn sem að þær verða bikarmeistarar karlarnir urðu bikarmeistarar í fyrra og þeir eru að fara að keppa aftur hérna á eftir gegn Altanesi, stendur að þá sá leikur byrji klukkan 4 að verið að hækka í Queen Þetta bara allt saman venju samkvæmt hérna hjá okkur Hér Pála að fá sinn velunarpinning Pála kemur með mikið til borðsins sem sóknarmaður þráttur að hún hafi kannski ekki átt sér allra besta leik mikilvægt leggur í þessu KA-liði og Luz Medina komið algjörlega frábærlega inn í þetta KA-lið kom inn áramótin og styrkti annars gott lið Helena sjálfsögðu að vinna annan byggameistaratitilin sinn í röð þar sem að Þróttur Neskaupstað vann í fyrra þar var sömuleiðis Pála og Helena fær hér verðlaunapening hér verið að klára starfsliðið og erum það Birna Baldursdóttir sem að fær velunarpenningu utan sinn háls hún hefur að glíma við meiðslegin spilar oftar en ekki á miðju hjá KA svo það hér Miguel Mateo Castrillo sem að fær síðasta velunarpenningin og þá bara eitt eftir og það sjálfur bikarinn Kveðjuvík úr stúdíó Hér það fyrirliðin Hulda Elma Eysteinsdóttir fær það verkefni að lyfta bikarnum í fyrsta sinn fyrir KA KA kjörís bikarmeistari kvenna árið 2019 Þetta einlægur fögnuður talsvert breytt liði frá því fyrra hjá KA en María, getum við ekki verið sammála það að þetta á betra liði sem hann í dag? Já, klart mál, á betra liði sem hann í dag.
örstutt frá þér um leikinn sem að við erum bara að sjá hérna eftir KFA Álftanes. Hvað erum við að fara að sjá þar? Er of mikil einföldun að segja að KFA sé að fara að vinna þennan leik 3-0? Já, ég veit það ekki. Álftanes er að koma sterkir inn. Þetta er miklu sterkar leikmann áramótin. Þannig að með þeim hérna spiluðu í gær, þá gæti þeir alveg strýtt KFA. En þetta KFA kvennalið fyllilega verðskuldaður sigur og þær standa uppi sem bikarmeistarar. Klárt mál. María Rún, þakka þér kærlega fyrir og við þökkum ykkur kærlega fyrir áhorfið. En við hvetjum ykkur þó til þess að fara ekkert allt og langt hins vegar því að hér á eftir svona 4:10 þá förum við í loftið með upphitun fyrir karlaleikinn. Þar það KFA og Álftanes fara tveir bikar á norður eða verður einn skilin eftir upp á Álftanesi. Og við komumst að því hér eftir örskamma stund. María Rún, þakka þér kærlega fyrir og við þökkum ykkur fyrir áhorfið. Verið sæl.